A ver, Rosemary, tapuykaramusqayki. Tapuchaykamuy. Huk paloma pawarunmanchus alampas quebrasqa? Paloma. Alampas nasqa. Alampas wichirisqa. Una vez más te voy a preguntar. Huk paloma pawanmanchus alampas wichirisqa? No. Mana, mana, mana. Imaynanpi? Porque maypima paloma mana alayuq pawan. Alan pakikurunñam. Pakikurunñam riki. Pawannachumi. Altun pawachkan. Yo sí puedo. Ma, qampas atinkichu. Ya, ya. Ya, otro. Ya, otro más fácil, ah, más fácil. Ya. Huk tuquta yaykun, huk tuqutataq lluqsimun. Ah. Imam chay?